zenginliğimizi halkımızla birlikte güçlendirmeliyiz. Etnik kökeni, dini, inancı ve siyasi görüşü ne olursa olsun bu topraklarda ayrılmaz eşit vatandaşlarıdır. Bütün renkleri ve dokularıyla, bütün zenginlikleriyle bu topraklar hepimizindir. Bu bilince sahibiz. Bu bilincimizi, bu birikimi en iyi şekilde korunması ve yarınlara aktarılması hususunda hepimize büyük sorumluluklar düşmektedir. Nevroz aynı zamanda içeriği güçlü anlamlarla yeni bir uyanışa, barışa, dostluğa, birlik ve beraberliğe yapılan bir çağrıdır. Ve son olarak değerli arkadaşlar, bu güzel günün anlamını özetleyen birkaç sözü dile getirmek istiyorum. Nevruz bir kış sonun adıdır. Soğuğa elveda, yerine gelsin güneşli günler. En mutlu günlerimizin adı oldu Nevruz. Gök gürültüsünden uzak, yağmura yakındır Nevruz. Nevruz, lehammu cihane, piroz be. Her dem Nevruz, her dem Azeri. Şevket'te ne var mı? Ji bo axaftina hevserokê hêja spas dikim. Gelê birano, gelê hevalno, dem dema Nevrozê ye. Nevroz bang e, Nevroz biratî ye, Nevroz azadî û wekhevî ye, Nevroz hebûna gela gelê Rojhilata Navîn e. Dest bidin hev û vî agira Nevrozê em bilind bikin. Agirê Nevrozê ji Amedê heta Stenbolê, ji Îzmîrê heta Colemêrgê geş dibe û welatê me ji nû va şîn dike. Dem hatiye êdî ji malan, kolan û zozanan derbikevin, agir berdin qesrên zilmê hilweşînin. Bijî Nevroz, Nevroz pîroz be! Yine hep birlikte Demokratik Bölgeler Partisi Parti Meclisi üyesi değerli Gülderen Varlı'yı konuşmalarını yapmak üzere güçlü bir alkış ile sahneye davet ediyoruz. Ezilen tüm halklara barış, özgürlük ve insanca yaşamayı Nevroz alanlarında bir kez daha aykırıyoruz. Değerli yoldaşlar, müvedide zak geleceğim. Değerli yoldaşlar, çok yakın bir zamanda biliyorsunuz ki 11 ilde büyük bir felaket yaşandı. Oradaki canlarını yitiren halkımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Geride evini, barkını kaybeden kocaman bir ailemiz kaldı. Sizler de biliyorsunuz ki depremin ilk gününden bugüne kadar çocuktan tut kadına, yaşlıdan, gençten birçok kişi cebinde olan, evinde olan ne olursa olsun dayanışma yaşatırlar. Dayanışmayla birlikte gerçekten kimsenin gelmediğini ama halkın, örgütlü halkın orada olduğu ve birçok kişiye elimizi uzattığımızı şahitliğini yaşadık. Bu afette bir kez daha görüldü ki yetkilerin bir kişinin elinde olması aslında en büyük felaketti değerli yoldaşlar. Kıymetli yoldaşlar, depremin boyutunu ilk saatlerde nasıl büyük bir felaket olduğunu ranta, talana, kişiye nasıl verildiğini hepimiz şahit olduk. Enkaz altında binlerce insanın feryat, figan, acı şeklinde isyanlarını büyüttüklerini ve maalesef yetkililerin oraya günlerce, günlerce ulaşmadığına şahit olduk. Değerli kadınlar, aslında bu Nevroz, bu Nevroz çok önemli bir Nevroz. 21 yıldır kadına, gence, doğaya talanla bakan bu iktidar aslında bu seçimde hepimizin ortak bir şekilde artık sizler gideceksiniz, gideceksiniz, gideceksiniz diyeceğiz. Gitmeleri tek yetmeyecek değerli arkadaşlar. Bunların hesabını bir bir tek tek verene kadar evet onları göndereceğiz ama bunun hesabını da onlara soracağız, soracağız. Deprem altında isyan eden buradayım, buradayım, buradayım diyenlerin sesini unutmayacağız, unutmayacağız. Hesabı bize verecekler başkan, halka bize, bize. Bize. Evet, bunun hesabını halka verecekler. Değerli yoldaşlar, 21 yıldır bakıyoruz. Ne yaptılar? Acıdan başka ne verdiler bu halka? Kendinden başka kime ne verdiler? Kendilerine, kendi çevrelerine başka kime ne verdiler? Halka, halka ne verdiler biliyor musun? Kin, nefret, öfke, birbirinden ayrıştırma. Doğu, batı dediler. İnsanı birbirinden ayırdılar. Hep ayırdılar. Ama biz bir kez daha buradan söylüyoruz. Biz biriz, biz halkız, biz özgürlüyüz. Düşmanca davranan bu iktidar mutlaka ama mutlaka gidecek. Nevroz piroz be! Nevroz piroz be! Jin, jiyan, azadî! Konuşmalarında Bila bila Nevroza Karayazı, Nevroza Karaçoban, Xınis, Horosan, Tekman, Piroz be, Nevroza, Serhade Piroz be. Gel, gel Nivedere'yi, gel Lidu Dozaha'yı, Doza hakikat meşine, Nivedere'yi Nevroza ha Piroz dike. Nevroz ji bo me berxwedanê, ji bo me li hemberî neheqî, zulmê û zalima serhildanê, ev serhildana jî li wê derê ye. Birayên xwişkên delan, birayên xwişkên delan, em li wê derê tekoşînek birûmet dimeşînin. Tekoşîna me riya heqîqetê temsîl dike, riya rastê temsîl dike. Ma ev navçe nizanime dema Şêx Seîd zane, dema Seyîd Riza zane, dema Elîcan û Seyîdxan zane, li hemberî zalime serî netewandiyê ana jî ber xwe dide. Ev ev mileta ev mileta riyeke rast e ye. Ev mileta ji tu miletî jî naxwaze zulmê li wan bike. Ev mileta dibêje, li vî welatî dibêje mafê miletê Tirk çi be bira mafê min jî hebe. Mafê gelê Ereb çi be bira mafê min jî hebe. Nasnama me heye, zimanê me heye, welatê me heye, navê me jî Kurdistan e, lazim e statuya me hûn qebûl bikin. Ev hûn hûn dibînin. Erê, hûn dibînin, hûn çi dibînin, hûn çi dibînin li şaredariya Karayazı binerin. Karayazı li me derê ye. Bi îrada xwe, bi dengê xwe meclîsa xwe helbijartiye. Hevserokê şaredarê diyar kirî çi dikine? Îrada vî miletî qebûl nakin. Dibêjin mafê Kurda ji bo helbijartinê tune ye. Nikare îrada xwe diyar bike. Ma ew gelê wî tiştî qebûl bike ma? Gelê Qarayasê dema îrada wan were bloqekirin, dema îrada wan were girtin desteserkirin nayê qebûlkirin. Ma li wî welatî behsa Amedê em dikine, behsa Mêrdîn em dikine, behsa Wanê em dikine, gelek bajarên Kurdistanê em dikine, behsa Qarayazê em dikine. Qayyum tayîn kirine, qayyum kî ye? Qayyum sömürge ye, sömürge. Ser navê xwe qayyum li we derê tayîn kirine. Lazim e, lazim e, lazim e dernekevin nav millet. Dema ev millete îrada xwe diyar bike, hinek werin ser navê navenda Kurda terorîste bikin. Ser Kurda teror te meşandin. Kurd ne teror in, Kurd ne terorîst in. Kurd mafê doza xwe dimeşînin, li ser Kurda terore dimeşînin. Ê îrada gelê Kurd qebûl nake, qayyûma lê tayîn dike, ev ne terore dimeşînin. Ji bo wê em dibêjin, em ê siyaseta xwe bidomînin li vî welatî. Bi dehsalan ev têkoşîna tê meşandin. Li wê derê Qarayasê û nas dikin ne, Xalê Elî Riza û nas dikin, navê wî û nas dikin. Çawa, çawa zarokên vî miletî dixin torba laşê wan, bedena wan, cenaza wan çawa dixin hemêzê bavê wan. Îştek Qarayasê va tişt nazane. Qarayazif vî zulmî dibîne, Qarayazif vê neheqî dibîne, ji bo ve çardê gulane jî ev vî hesabî pirs kir. Helbet tu dibêjî, hikûmeta Tirkiyê ana dibêjî em dewletek qanûnî ne dibêjî. Qanûn çima? Çima ji bo Birêz Ocalan nayê meşandin? Çima ji bo siyasetmedarî miletê me nayê meşandin? Ev 24 sal in tecrîd ser Birêz Ocalan tê meşandin. Ev du sal in hevdîtin bi Birêz Ocalan re çênabe. Ka dewleta te? Ka qanûn? Ka yasa? Ka zagonê te? Birêz Ocalan, Birêz Ocalan li vî welatî çi kiriye? Navbera Navbera 2013 15 de ji bo aşitiyek bi rûmet ji bo aşitiyek bi rûmet were ve erdnîgariyê hevdîtin çêbûne. Danûstandin çêbûye. Hikûmeta heyeta xwe şandiye ev welata beyna xwe derxistiyê xwîn nehatiye heriqandin. Lê çawa kirin ji bo îktîdara xwe AKP ji bo pêşeroja xwe ev masa xerab kir ana heşt sal in zulme li miletê me dike. Lê em ê em ê bi hev re bersivek xurt bidin. Em ê bi hev re seknek xurt em ê raber bikin, em ê saltanata wan ji orte rakin. Em rayê xwe nadin namzeta AKP û MHP. Em ke çardeh Gulanê bi faşîzmê vendakirin bidin. Levek Partî, ana hevalê me jî gotin. Li ser HDP doza girtinê dimeşînin. Dibêjin em ê HDP bigirin. HDP tehdît dikin. Bine al li ve dere yê. HDP herin navekî dê ew were. Lê ma HDP dilê vî miletî de, mejiyê vî miletî de karin derxin. HDP HDP welatparêzî ye. HDP sekn e. HDP Kurd e. HDP demokrat e. HDP li hemberî neheqê tekoşînê dimeşîne. Me got, me got, me got ev navek here, navek du vere. Li ve dere partiyê me gelek in. Kurd elîmên dek û dolabê wan, elîmên lîskê wan Osmanliya ji bo we alternatîf ava kirine. Ne yek partî, bi dehan partiyên me hene Kurd jî ez siyaseta xwe diyar bikin. Em li vir in hevalno. Zêde zêde hevcedarî bi dirêjbûne nabe. Ez jî naxwazim dirêj bikim. Le Newroz Newroz ji bo miletê me sembolek gelek mezin e. Newroz bi tevgera azadiyê bû nasnama Kurda. Her sal te pîroz kirin. Le vê care em xemgîn in. Li Kurdistana erdhej çêbû, bi hezaran bi dehhezaran însanê me jiyana xwe ji dest dan. Li Riha, li Semsûr lehî çêbû, bi dehan însanê me jiyana xwe ji dest dan. Em ji malbata wan re sebre dixwazin, bira rehma Xwedê lê be. Sebre em ji miletê xwe re dixwazin. Ev hikûmeta ji bo jiyana tune ye. Bi dehan roja ev însanê me. Bin qavila û xirba de man. Kesek neçû hevara wan. Narişiyê. Ji bo çi nare? Hişmendiya wan de, mejiyê wan de ji bo şiyana tiştek tune yê. Ji bo însana şiyankirine tiştek tune yê. Şer çêdibe, bi dehan balifira radikin Rojava bombebaran dike. Şer çêdibe, êrîşa Serê Kanê Girê Spî Efrîne dike. Dibêje ez tahme nadim Kurda. Bo Başûr bombebaran dike. Dar û daristanê Kurdistanê bombebaran dike. Em dibên çi? Dev ji şer berde. Aştiyek bi rûmet, çareseriyek demokratîk, muhatabiya Birêz Ocalan de deriyê Îmranê veke. Êdî. Kes, kes, kes nikare îrada me ji orte rake. Îrada miletê me ji orte rake. Zarokên me bedelê mezin didin. Em ji dibêjin ev zulma bira were rawestandin, hevdîtin bira çiye bibe, pêşiya siyaseta demokratîk vebe, verde me aramî ev bigê welatê me, em ê nav aştiyek bi rûmet de jiyan bikin. Em duşminatiya tu kesî nakin. Duşminatiya tu dewlet û miletî nakin. Ama ê li hemberî me duşminatiyê bikin li ser çanda me, zimanê me û welatê me em ê ji ber xwe dibin. Ev berxwe, berxwedan heq e. Ji me re heqeqî herî mezin e em ê ji ber xwe din. Me got dirêjbûn hewce nake. Ez dîsa spasiya xwe dikim ji we re. Bira Newroza gelê Arî, bira Newroza Kurd û Kurdistanê pîroz be, bi me xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê bin, sitara Xwedê bira ser we be. Yoldaşlar, Nevroz ateşini yakmak üzere teşrif eden milletvekilimiz ve birlikte heyetteki arkadaşlar alana doğru gidiyorlar. Büyük bir coşkuyla, tilinini ve alkışlarla ateşi harlayalım. Nevroz! Evalno denk lay Nevroz! Divê coşa Newrozê we tevahî gelê me pîroz be. Êdî platform ji bo hunermendê navdar Kadîr Çat û dengbêjan re amade ye. Kerem bikin. Serkeftin! Serkeftin! Serkeftin!